Go̱rɔ bi subscribe kiɛ bi jɛ like kiɛ jɛ bi share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Wanɛ rɛy lɛr adan kɛ ɣöö bia jɛ mat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ li̱w. La li̱w ni jiök. Mi ci juɔ̱r mi dɔ̱ŋ cɛ li̱w. La li̱w ni ram mi raan. Min kualɛ cɔl ni ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r in kulɛ la jiök nhiamdiɛn. Samuel Gai Tur tɛkɛ ram mi leny jɛ. Abdalla Cuɔt Dɛŋ tɛkɛ ram mi leny jɛ. Cu tur mɔ wur cɔal Lura wä wiee. Cäŋ pal wur cɔal Majur. Mëë nakɛ Samuel Gai. Cuɔ kam raar cuɔ duäc. Kä yuɔp kɛ tɛr wur cɔal Abdalla Cuɔt Dɛŋ kä wä ba ŋa̱c ni wä jɛn kiɛ ci jɛn. Tɛkɛ ram mi cuɔ lɔc jiääk. Yɛn tiak kɛ tɛr. Ŋa̱c mi jiɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Käŋ ko̱o̱k mi a i̱ kɔn walɛ mɛ. Ba i̱ gi̱i̱n nä kä bi nä nɛn i̱ tëë kɔakɛ ji̱ kɛn. Ko̱o̱k ba i̱ ŋa̱c kɛn ɔ ti ŋuan mɔ thiec ji̱ lɔc. Ko̱o̱k ram mi ca kɔn nä wal thil mi lät rɛk kä kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw. Ba duäc ni ji̱ dhɔaariɛn. Cäŋ a bi yio̱o̱mdɛ thuɔ̱k ɔ. Mi ka luaŋ piny ba nä. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ yɛ puc thil mi bɛ la̱t kɛ ɣöö mi wec mi dɔ̱ŋ ben bä dee bɛ kɔk bä. Kɛ ɣöö ca ji̱ buɔ̱thni yio̱w tëë kädɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kualɛ kɔ kualɛ näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Guɛc jɛ puc ɛn ɛmɔ ni ɛ la̱t ɛ kum. Kum ɛmɛ näk cap kä waŋ cap. Ɛ lo̱r gat kuɔth ni waŋ kɛ mä gaatku. Guɛc ciet i̱ ŋur kä Jubɛ kiɛ ji̱n Luray kiɛ ji̱n Lambuɔth. Kiɛ ji̱n kɔaŋ cuɔɔr alɛ. Tëë waŋkɛ kä Nathɛr mä kɛ gaatkun kiɛ ti li̱th ti di̱m ɛn ti na̱kɛ kä Makal. Mä nɛ ti na̱kɛ kä rɛy Lɔkä mä rɛy Pangak mä rɛy Bɛntiɛw. Mä ti gaatkun thi̱n. Ci nɛ dee wanɛ nɔ yɛn dee nyuur gua̱a̱mɔ. Lakin cia gaatkun cia kɛ nɔ̱a̱n. Cia kɛ naŋ East Africa. And then kuia gaat Nuɔɔri tin kɔ̱ŋ kuia kɛ lɛ nä. Kɛ ciö ram mi kɔk yɛ kɛ yio̱w. Tɛmɛ ci thuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. Bia dhil lia̱a̱ bia li̱w. A cieŋ wä raan li̱w ni dɔŋ mi ka̱r raan nä a tet. Kä bia ŋa̱c ni wä thiee puɔ̱th ro̱l Nuɔɔrä. Mɛn cieŋ bi wä guut a dee nɛy pal kɛ ciöör kä ɣöö dee gaatkun bɛ dee kɛ li̱w bɛ cɛ lia̱a̱ li̱w kɛ gaat Nuɔɔrä. Mi la ŋäc raan mi jiääk. Kɛ ɣöö yɛn cia mi jiääk cia ŋäc. Adhurub el abel abel a lar kɛ jɛ laf ni näk ram mi car kɛ ram mi car nyɛ lar kɛ temi. Ɛ kumɛ wur cɔal i̱ Kiir. Näk ɛ Nuɔɔr kɛ Nuɔɔr mi cä kɛ jɛ. Ca lɛl mi ni Nuɔɔr weu. Ca lar kä Junub Sudan. Dua̱cnɛ kɛ gat manikiɛn. Na̱a̱nɛ kɛ kɛ dämanikiɛn. Kä yɛn cia mi̱i̱r cɛ Nuɔɔri. Kä ɣöö go̱rkä jɛ puc ɛn ɣöö bi buɔ̱m. Mi cɔal i̱ buɔ̱m Nuɔɔri mɔ bek kä Kuoth Nhial mi ca kɔk kɛ Nuɔɔr kɛ yio̱w. A ba destroy naŋ kä mäni piny. Mëë wuɔc ni wur cɔal i̱ Ŋuɛn. Ɛ ɣöö jiök kɛ jɛ thany dhɔr cɔal i̱ Ruwɛŋ ku la Bɛntiw. Kɛ ma päth a te cakɛ käm kɛ tet. Ram mi dee bi nyuɔɔr ni ji̱ rɛy dhɔaar dee kulɛ bä go̱o̱r in dhɔr ba bɛ cɔl kɛ ciötdu. Ɛ yɛn iŋut ɛ ka̱a̱c ni ŋɔth yɛn. Ɛ yɛn iŋut ɛ ka̱a̱c ni ŋɔth ɛ kɛn kumɛ mɔ cɔr ɔ kumɛ Salva Kiir ɔ yɛn ni ti kɛɛl ɛ Kiir. Ɛ ŋɔth ɛ ŋa̱diɛn go̱o̱rɛ rɛy tekä kä ŋu mi go̱o̱rɛ puc ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ ɛ ba nyuɔth yɛ. Ɛ ŋu mi ya lär kä yɛ. Ca̱ri diaal ɛ dhi yiëë dhɔr ca lär kä ca̱r. A yiëë dhɔr ca lär kä ca̱r Taban ya janɛ kä mɔ wä lɛp ni highway ni. Wä lɛl ni ŋu ba highway lär kä Bɛntiw wä nɛy. Bi ca̱r wä rɛy Nathɛr nɛy, bi ca̱r wä rɛy Lɔkä nɛy, bi ca̱r wä Pangak nɛy, yɛn ni mun Nuɔ̱ɔ̱r mi ca lär kä mi gɔaa kumɛ Kiir. Bia ca̱r ni mɔ tiakä university yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛntiw mɔ ni mëëdan ko̱r ni wal ma jalap ŋäc jɛ. Ɛ all state tɛkɛ jamɛ. Thilɛ jamɛ. Tɛkɛ ca̱r dhɛlɛ na ca̱r kä nyin gua̱a̱n tɛr kɛ bitrol thin. Tia̱a̱ lɔc yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ti ti kɛɛl Kiir. Ruac ni yɛn kä ɣöö ɛ Riɛk Macar ɛ nyin lät ti diaal ti ro̱ŋ ɛ kä ɣöö ɛ Riɛk Macar cäŋ ba näk walɛ bɛ yaadun bɛ woc. Nhiam wur cɔal i̱ Kiir kɛɛl ɛ kumɛdɛ. Ɛ cäŋ ba näk walɛ mɛ kiɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r ti ya käp kɛ ciötdun yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti gui̱a̱ mɔ tin kuɛ rim gat Nuɔ̱ɔ̱r lɛ cam. Kɛ kui̱ kumɛ Kiir. Ɛ cäŋ ba kɛ näk Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn diaal min ɛ Riɛk Macar. Ɛ guiɛ jɛ ya Nuɔ̱ɔ̱r bɛ thuɔ̱k kiɛ bia ba ciötkun wä gɛr ba cɔl kɛ ciöt tɔ̱ ti ciötkiɛn kɛ nɛy tin guiɛ kɛ yiëë kɛn la ɣöö yɛn ruëë yio̱o̱ni. Ɛn Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä mi nhɔk jɛ mi la li̱w gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ma gaatkun dee kɛ li̱w cäŋ näk kɛn ɛ jua̱th dee kɛ li̱w. Ci raan gat kä dee puɔl inɛ, ci raan gat dee puɔl inɛ, ɛn Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä mi tɛth thi̱n. Dee gaatkun dee kɛ la li̱w kɛ bä kä dee rikun dee kɛ ti thi̱n bä. Kä mi nhɔk yɛ ɛn Kuoth Nhial ca yɛ dee näk kɛ nɛy tin kɔ̱dɔ̱ŋ te kɛɛl yɛ dee näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Dee raan waŋ ni kɛ ja̱th. Yɛ mëë la̱rkɛ wur cɔal i̱ Ŋuɛn Mɛny Tuil kɛnɛ wur cɔal Tut Kɛw mëë waŋ wur cɔal i̱ Gatluak mi kee mëë tuɔɔk. Thilɛ juɔ̱r mi dɔ̱ŋ bi juɔ̱r mi dɔ̱ŋ waŋ tuɔɔk kɛ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kui̱ jäŋä. Mi cɔal i̱ Kiir. Mi nakä yɛ mɔ te di mɔ yɛ mëë ca Nathɛr ca wä käw jiɔkɛ na yɛn ni lo̱c ya̱a̱dun bar bakɔ yɛ go̱o̱r go̱o̱r kɛ na caap kiɛ go̱o̱r kɛ na wa̱a̱ cam. Mä mal mä tɛkɛ mal mä naŋkɛ. naŋɛ nä jiɛc kɛl mɛ a liɔm ɛlɔ̱ŋ. Naŋɛ nä jiɛc mi ruac kɛ thok kɛl. Bia liɛŋä nɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bia mi jiɛ ŋa̱c nɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ya bia jɛ go̱o̱r ya mi ya lo̱k kɛ jɛ lap ya yiëë. Ma kä wa ya yiëë Burundi ya yiëë yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ya yiëë kɛ jɛ lap. Ni thimar jɛ lap mɛ wee bɛɛ ti wä kɛ Muslim ti kɔn Muslimin. Dee kɛ kuɛn kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan. Nɛ dee thok thär yɛn a piɛm thär yɛn kä tim ni ta̱n raar thi̱n. Can yiëth kɛ jɛ lap can yiëth kɛ wa̱a̱ ba kɔn bɛ ya̱a̱ ram mä juɔ̱c nɛ nä gua̱ndɔɔŋni kɔn bɛ kɔn bɛ ya̱a̱ wanɛ nä kɔn kɛ yio̱w ti te yio̱w kɔn. Kɛ yio̱w ti te yio̱w jiäthädan. Muundan kä mac ɛ pinydan. Näkɛ nyiee kɔn näkɛ matni kɔn näkɛ gua̱tni kɔn. Kä kɔn yuth ŋuɔ̱t nɛ mä da̱ŋ nɛ piny canɛ mi jiääk nä kɔn ci kɔn ɛ car. Ti kɔn car kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäc kɔn mä jiääk kɔn. Canɛ mä bek mä nɛn nɛ yan nɛn banɛ wee ɣöö. Ɛ lia̱a̱ ria̱m a cä tɛn ɛ te pal kɛ jɛ kä ŋuɛn kɛ jɛ kä nhɔak kɛ jɛ. Bi raan wi̱cɛ käp nɛ bi käp nɛn tharɛ ɛ ja nak kɛn gat ma cär. Kä yɛn tin palɛ kä ɣöö ɛ bi ria̱m a cär ɛ bɛ li̱w. Thi ram mi bi nɛ yɛ guŋ nɛ mɛ kɔ dɔ̱ŋ kiɛ bi nɛ yɛ kueŋ nhiam nɛn in ɛ gee ria̱m a cär. Thi ram mi ŋäc nɛ yɛ kä yɛn te diaal te pal kä ɣöö ɛ ria̱m a cär ɛ mi ca woc te di mɛ dee gui̱a̱r dee dee guäl. Thi ji̱ rum nhiamda kɔn ka nuɔ̱ɔ̱r tin kɔ̱ŋ ti. Ci rum dee mɛ jiö. Kä ciɛ ŋua̱r mi thɛc dee mi kuɛ share. Share jɛ ja wäk kä liɛŋɛ jɛ gɔaa gaat maar. Especially yɛn use ti kä social media. Ko cual yɛ use kä ya use nɛy ti yɛ kä yɛ use kä yɛ kä nyuɔ̱th kɛ yɛ. Ti yɛn ɛ lɔc yɛn. Na̱a̱n nɛ lɔc na̱a̱n nɛ lɔc. Ni ciaŋ kä ni ciaŋ ciaŋ kä ni ciaŋ li̱w gat nuɔ̱ɔ̱rä li̱w nya nuɔ̱ɔ̱rä li̱w dieet kä kɔn yɛ jiök. Tɛnɛ te pal kɛ palkiɛn cakɛ ni no̱o̱ŋ guɛ̈ɛ̈th lɛl kɛ ŋul lar kɛ ɣöö ba ri benyä ba lar lar kɛ ɣöö ba ŋu ba lɛl yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cia liɛŋ ŋuɔ̱t ɛmänä yɛn ɛ kumɛ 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 ŋa̱diɛn. Thi kɔn rum kä South Sudan. Kä ko̱r mɛnä bɛ mäni generation to generation. Mä ka blackboard ka gɔ̱a̱r thi̱n nɛnɛ ka ilar gaatkä. Kiɛ kinɛ ilar gaat nɛni kɔn nɛ tin lo̱k kɔ jɛ nɛmɛ. Ama guut. Ɛn ɣöö dee nɛy bɛ ya̱r ram mä juɔc nɛy kä juɔc kɛ gua̱ndɔɔŋni nɛni. Kuɛ kɔ lɛ duec kɛ gaat mani nɛni. Näk nɛy kɛ dämani nɛni. Kɛ ɣöö cɛ ko̱r nɛni cɛ iluäŋ thi jur tɔ kɛ kɔ̱tɔ. Kɛ cɛ dunia nuɔ̱ɔ̱ri kä cia liɛŋ. Ram mä bo̱o̱th yɛ gän cimni wä bo̱o̱th ca bɛ gän cimni ŋuɔ̱t ɛmä yɛn ɛ kumä. Te yɛn car yɛn.